Hermann Berthelsen, Qeqqata Kommuniani borgmesteri tamassa. Atorfiit 600 nunatsinnut siammarlugit nussornissaat piumasaqaarsi. Qanoq piviusorsiortigiva? Tassa piviusorsiortorujussuuvoq, kisitsisit assigiinngitsorpassuit misissueqqissaarnikkut misissorsimavagut, taavalu atorfiit assigiikannersut soorlu tunngavimmik assigiimmik suliaqarnermi tunngaveqartut taakkua misissoriarlugit, taava qaammatit arlallit ingerlanerini taakkua misissoqqissaarsimavugut. Taamaammat oqartariaqarpugut tunngavigissaartorujussuulluta. Taamanna siammarsaasoqarnissaani sunaana angorusukkissi? Tassa angorusupparput Kalaallit Nunaat Suliffeqarfiit pisortat pigisaat naligiinnerusumik sinerissami inissinneqartariaqartut, taamaalilluta naligiinnerusumik toqqammaveqassagatta ineriartoqqinnissatsinnut. Sumiugaluaruttaluunniit tamatta naleqatigiittariaqarpugut, soorlu assersuutigiinnarlugu suliffeqarfiit amerlanerpaat maaniinnerini sinerissami tamarmik akilersorneqartut, taava akissarsiorneq maani annertunerujussuanngortarpoq, sinerissamilu taamaalilluni suliffiit ikilinerisigut aamma inuussutissarsiorneq minnerulersarluni. Maani Nuummi suliffiit nussunngikkaluarlugit sinerissami suliffinni allani pilersitsisoqarsinnaannginnami? Allaffissorneq millisarniarparput, taakkuukkut kisiisa eqqartorigut, taamaammat taakkua ikilisarnerisigut aamma sinerissamut nussernerisigut suliffiit taakkua pigerikkagut ingerlatissavagut imaluunniit ikilisarlugit. Pingaartupilorujussuaq aamma uuma suliap paasinissaanut tassa akissarsiaqqaartunerpaat ilaalu ilanngullugit inuusuttunut tunngasunik, ilinniarnerup tunngasunik massakkut amerlanerpaartaat Nuummut nuussorneqarput. Taamaalillunilu siunissami ilinniarsimasortagut ajoraluartumik immaqa amerlanerpaartaat Nuummi najugaqarnissaminut taamaallaat periarfissaqassapput. Hermann Berthelsen, erniinnannguaq uterfigeqqissavatsigit.